Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 5 Zanvye. Nou demar avek bann gran tit. Tanto dan bilten, i annan lakonpannyen litilite piblik ki dir ki zot in retir restriksyon delo lo Mahé. Sepandan, PUC i dir ki sitiasyon i reste parey lo Praslin avek La Digue. Departman Lagrikiltir i eksplike akoz i annan retar pour fer baraz delo lo Praslin pour amelyor sitiasyon delo pour bann fermye lo sa zil. Nou al lo bann detay bilten aprezan. Lakonpannyen litilite piblik, PUC, i dir ki zot in retir restriksyon delo lo Mahé, me Praslin avek La Digue, sitiasyon i reste parey. Responsab distribisyon delo kot PUC, Joël Frichot, i dir ki pour le moman zot pe mentenir restriksyon lo sa de zil akoz kantite delo i ankor ba. Swivan lapli ki'n tonbe pandan sa bann dernyen zour, danm Rochon i plen e pe kapab transfer delo dan danm La Gogue. Le moman ki nou ti pe koz avek Msye Frichot, La Gogue ti 62% e Rochon 96%. Nou a rapel ki lannen pase, pei in fer fas avek lasesres ase sever, kot PUC in bezwen met restriksyon lo distribisyon delo lo Mahé, Praslin e La Digue. Sitiasyon delo an se moman i ase stab. Kantite lapli nou pe gannyen i ase pour mentenir nou demann pour bann rezyon lo Mahé. Lo Praslin, La Digue, i en pti pe diferan. Kantite lapli pa ase frekan. Selman nou still annan loperasyon pour met an plas desalinasyon ki pe ed nou meet demann pour nou danm piblik. E touzour nou kontinyen monitor sitiasyon. E pour le moman, Mahé restriksyon nou'n tire. Selman pour Praslin, La Digue nou pe kite. Zis konman en prekosyon. Letan ou dir prekosyon, kwa ki fer ki zot annan, zot pe ganny sa restriksyon? Sa i mostly akoz nou sours larivyer. Sa mon dir, lapli pa ase frekan lo Praslin ek La Digue. So, nou annan desalinasyon an mars, selman i annan kantite ki nou kapab met dan loperasyon. E kot nou war demann i an plis ki loperasyon i kapab donnen, la nou bezwen enpoz restriksyon. Responsab distribisyon delo kot PUC i dir ki pour le moman zot pa pe servi delo desalinasyon lo Mahé. E zot pou fer sa selman letan i annan en mankman. Lot lenpak osi, nou byen servi nou bann sours larivyer. I annan letan kot nou bezwen aktyelman ferm serten baraz akoz i annan lapli pe tonbe, wi, e osi i annan serten endividi ki pran responsabilite pe fer konstriksyon, i annan lenpak osi. So sa osi i limit nou lo kantite nou kapab servi loperasyon. Wi, lapli pe tonbe, selman i availability of the water itself. Akoz ki danm La Gogue pa ankor kapab ranpli depi letan ki'n ganny konstri? Aktyelman nou'n ranpli danm, selman mezir nou bezwen balanse. Rochon i kapab donn en serten kantite, epi la nou bezwen manage li, pran en pe lo La Gogue. So osi, i bon ki nou pa zis ranpli en danm. Nou bezwen servi li osi, fer sir ki delo i marse pour loperasyon, yes. PUC i kontinyen demann dimoun pour ranmas delo kot lakour, sa i an ka annan tiyo kase. I azoute ki anmenmtan ki zot kontinyen sirvey e repar bann lenfrastriktir. Depi mwan pase, savedir Desanm, Praslin in ganny en pe plis lapli ki labitid. Sa i en gran soulazman pour bann fermye ki souvandfwa i vwar li difisil pour ganny delo lo laferm. Malerezman, napa mwayen pour ranmas sa delo lapli akoz sa baraz delo oubyen gabyon ki Departman Lagrikiltir ti sipoze fer pa ankor materyalize. Ler lapli i tonbe, sirtou letan i vreman for, i agreab pour tann sa son. E serten zanfan i kontan pour zwe dan delo lapli. Me avek sa bann gran peryod sek ki Praslin in eksperyanse lannen pase, sa lapli i en soulazman pour later ek bann plant, akoz menm plizyer larivyer Praslin ti'n sek. Me i osi en pli gran soulazman pour bann fermye, akoz enn bann gro defi ki zot gannyen se mank delo. Malerezman, sa lapli ki tonbe i fini koumsa menm, akoz ziska aprezan i napa en mwayen pour kolekte sa delo. I dan plan Departman Lagrikiltir pour konstri en baraz delo oubyen gabyon lo oter Amitié Grand Anse depi 2024 pour benefisye sirtou bann fermye lo plato Grand Anse. Planning ti'n fini aprouv sa plan depi Zilyet lannen pase, me sa plan pa ankor ganny materyalize. Ler nou fer nou BOQ, nou Bill of Quantities, i ariv apepre 700 000 roupi. E ler nou'n fer bann lezot travay ankor lo la, i tonm apepre 1.2 milyon roupi. E sa i tonm dan en lot kad procurement, e nou ankor pe rod finaliz kontrakter pour nou kapab fini avek sa proze. I pa sipoze en proze ki pran en bon pe letan li, akoz i en proze gabion. E gabion i en sort of basen ki ou fer dan bann bwa, pour ki delo i kapab tenir, parey i annan dan sours. E nou ekspekte, ler tou keksoz in pare, procurement wise, ganny kontrakter, e nou fini avek dan lespas, dizon, 3 mwan, 4 mwan. Departman Lagrikiltir i dir sa proze baraz delo oubyen gabion i enn ki neseser e i malere ki in ganny retar. I sipoze parmi bann proze lagrikiltir ki pou pran priyorite dan Bidze pour 2026. H Savy Insurance, HSI, in donn bann kado Nwel avek zanfan ki reste dan Foyer de la Providence Sainte Elisabeth. Zot in osi donn sa bann zanfan prodwi ki zot bezwen toulezour. H Savy in dir ki i pou kontinyen donn zot sipor anver Foyer de la Providence pour fer sir ki zot ganny tou sa ki zot bezwen e zot osi ankouraz lezot pour fer parey. Se avek leksitasyon ki bann zanfan ki reste dan Foyer de la Providence Sainte Elisabeth in ouver zot kado Nwel ki zot in gannyen avek H Savy Insurance, HSI. Sa donasyon i form parti komitman ki HSI i fer tou le lannen avek sa fwaye. Tou le lannen nou donn fwaye en sipor, as H Savy Insurance, sa i form par nou Corporate Social Responsibility Initiatives. E bann keksoz ki nou donnen, plis bann kado Nwel, bann supplies, netwaye, hygiene, bann keksoz ki bann manrmay i bezwen toulezour. This time osi nou donn en TV, en televizyon pour zot kapab servi pour, sirtou dan letan vakans, zot napa nanryen pour fer kekfwa, so i ava ed zot, keep zot entertain. Nou pa ti kapab donn zot avan akoz prezan ki nou ganny bann item. Apre fwaye osi annan son bann aktivite ki plan. So nou pa'n kapab fer li avan Christmas. This is prezan ki nou'n kapab mobiliz tou bann dimoun la ozordi pour nou kapab fer li. Selman si, next time, definitivman nou sey fer, nou fer pour nou kapab fer li avan Christmas. En fason bann manrmay i ganny zot kado avan Nwel. Be selman son benefis, parey ou war la, zot pe ganny de Christmas, zot pe enjoy la, zot Christmas in extended, ou kapab dir. Depite Direkter Zeneral pour H Savy Insurance, Francis Lebon, i dir zot pou kontinyen donn sipor anver Foyer de la Providence pour fer sir ki zot ganny tou ki zot bezwen. Nou realiz sa bon travay ki pe ganny fer avek bann zanfan e nou rekonnet ki i enportan ki bann zanfan osi i annan en lavi ki konfortab, menm si zot dan fwaye, e sa louvraz ki pe ganny fer pour fer zot vin bann bon sitwayen e osi bann leaders of tomorrow, parey nou dir. HSI in gard son promes, in la, e mon kapab asir ou ki lot lannen nou pou la ankor, nou pou kontinyen travay ansanm, nou pou kontinyen fer sir ki tou zanfan de la Foyer de la Providence i ganny zot tou sa ki zot bezwen, e ou kapab kontinyen kont lo HSI. O non Kongregasyon Filles de Marie Sainte Elisabeth, mon ti a kontan dir nou lapresyasyon pour sa bon zes ki Harry Savy Insurance in fer ozordi. Mersi pour zot latansyon, mersi pour zot lafeksyon, pour zot lanmour pour bann marmay. E nou byen kontan ki par sa donasyon, zot vin met en sourir lo vizaz bann marmay e zot osi kontribye pour lepanouisman ek devlopman marmay. Mersi bokou. H Savy Insurance pe ankouraz endividi e lakonpannyen pour donn sa sipor parey avek Foyer de la Providence oubyen lezot fwaye dan pei pour ed sa bann zanfan dan zot devlopman. Bonswar.